الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله عز وجل في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu, ürmetli ağalarım. İnşallah, bugünki cumamıznıñ mevzusı maneviy dünyamıznı küçlendirgen ay Ramazan ayıdır. Sevgili ağalarım, Allahu Teala Quran-ı Kerimniñ bir qaç yerinde bizlerge öz nefsimizge hakim olmamıznı emir buyuraraq şöyle buyuralar, Eferaeyte men ittahaze ilahehu havaha, Öz nefsini, öz arzularını ilâh seviyesine çıqarğan kimselerni körmediñmi? dey. Kim ayta bunı? Allahu Teala ayta bunı bizler içün. Yani, içinde olğan arzularını ilâh añına ketirgen. Yani, Allahu Teala bir şey emir ettigi vaqıt bir biz musulman olıp ne yapmaq kerekmiz? Onı yerine ketirmek kerekmiz. İnsan ise neni yerine ketire? Allah'ın emrini dügül, içinde olğan o nefsiniñ emrini yerine ketire. Niçün öyle? Çünki baqıñız, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne buyuralar? Ramazan ayı keldiginde şeytanlar zıncırlarğa urula, cennet qapıları açıla, ceennem qapıları qapana, dey. Şeytan yoq, amma insanlarğa baqamız, Yalan aytqan yalan aytmağa devam ete, qırslağan qırslamağa devam ete, doğrumı? Yani insanlar öz günahlarına devam eteler. Atta bunıñ içün deyler, qıyamet künü insanlar ne yapacaqlar? Bizni şeytan şaşırttı dep oğa kösterecek ekenler, şeytan ise diycek, men sizlerden uzaqım. Men sizlerge qoluñızdan tutıp da onı yaptırmadım. Men ayttım, siz yaptıñız, diycek. Yani terbiye körgen bizim nefsimizdir. Balalıqtan berli siz nasıl balağa terbiye berseñiz, siziñ nefsiñiz de bala kibi ne yapa, o terbiyenen beraber ösmege başlay. İstegen er şey yerine ketirilse, o vaqıt nefsi balaban ola ve insanıñ üstünde hakim ola. İnsanıñ üstüne hakim olduğı vaqıt, Allah nasıl emrete olsa, o da öyle ne yapa, saibine, adamğa öyle emir etmeye başlay ve adam özüni tutıp olamay. Ramazan ayı keldi, amma adam ale daa ne yapa, yolda ketkende günahlarğa baqmağa devam ete. Ramazan ayı keldi, amma ticaretinde ne yapa, ale daa yalannen ticaretini yapmağa çalışa. Ramazan ayı kelse de, raqısını taşlap olamay, başqa günahlarını taşlap olamay. Bularnıñ epsi nedir? İlâh vazifesine qadar kelip te oğa emir buyurğan nefsidir. İşte bu nefsni terbiye etken kimdir? Orazadır. Çünki oraza ne yapa? Damarlarnı qısalta. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne buyuralar? Şeytan, dey, siziñ damarlarıñızda qan dayın cüre, dey, siziñ damarlarıñızda. Oraza tutuñız ve ne yapıñız? O damarlarıñıznı sıqıştırıñız. Yani onıñ cürmesi qıyınlaşsın, qıyın olsun. Çünki adam oraza tutmağa başladığı añ ne ola? Nefsine hakim ola. Şimdi nefs aşamağa istey, o onı ne yapa? Toqtata. Aş aşamaycaqsıñ, dey. Nefs içmege istey, toqtata, içmeyceksiñ, dey. Nefs istey apaynen beraber olmağa, o dey, yoq, yapmaycaqsıñ. Ne yapa? Nefs onı kontrol, sen nefsini kontrol etmeye çalışasıñ. Böyleliknen şeytannıñ damarlarda cürmesi ve sağa bir şeyler emir etmesi qıyınlaşa. Bu, maddiy tarafıdır. Amma bir de onıñ maneviy tarafı var. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne buyuralar? Yalan aytmağa devam etken. Yalannen işlerini alıp barğan adamnıñ orazası açlıq ve susuzlıqtan başqa bir şey degildir, dey. Yani ne yaptı adam? Orazasını tuttı, amma orazası oğa bir sevap ketirmedi, oğa fayda ketirmedi. Aysa biz ne yapmaq kerekmiz? Bu Ramazan ayı içinde, bu sevap ayı içinde öz nefsimizge nasıl hakim olacaqmız? Maddiy tarafınıñ yanında maneviy tarafımıznı ne yapacaqmız? Küçlendirecekmiz. Aş aşamamaq içün özüni toqtatasıñmı? E, aysa haramğa baqmamaq içün de özüni ne yapacaqsıñ? Toqtatacaqsıñ. Suv içmemek içün özüni toqtatasıñmı? E, aysa ticaret yapqanda yalandan özüni ne yapacaqsıñ? Toqtatacaqsıñ. Eger maneviy tarafında da böyle sağlamlıq olsa, o vaqıt oraza kerçek añlamda oraza olur ve insanğa sevap ketirir. Bunıñ yanında, dayançıq oquduğımız ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge ne ayta? Ramazan ayı bizlerge doğrunı köstergen Qurannıñ indigi aydır. Qurannıñ ayıdır. Şimdi baqayıq, nefsimizge ne qadar hakim oldıq. Ramazan ayı içinde epimiz Quran-ı Kerimdi sünnetke köre ne yapmaq kerekmiz? Hatim etmek kerekmiz. Eñ azından bir kere onı ne yapmaq kerekmiz? Baştan soñuna qadar oqumaq kerekmiz. Çünki sevgili Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm er Ramazan ayı Cibrailnen beraber Quran-ı Kerimni ne yapa ediler? Baştan soñuna qadar oquy ediler. Atta Soñ yılında, vefatından evel soñ yılında eki kere onı baştan soñuna qadar ne yaptılar? Gece vaqtında oqup bitirdiler. Özümizge ne qadar hakim olamız, nefsimizge? Şimdi, barıp ticaret yapmaq içün vaqıt tapamız, aş qazanmaq içün, doğrumı? Quran oqumaq içün künde bir cüzni oqumaq içün bir saat kerek. Bir saatni Quran içün tapıp olamızmı, olamaymızmı? Eger Quranı oqumaq içün bir saat ayırıp olsaq, demek nefsimizge ne yapamız? Hakim olmağa çalışamız, öz nefsimizni toqtatamız. Eger o bir saatni Quran içün tapıp olamazsaq, demek yazıqlar oldı bizlerge, biz öz nefsimizge hakim olmadıq, nefsimizniñ arqasından kettik. Nasıl? Nefs, sen aytasıñ, Quran oqumaq kerek, nefs ayta, tikaran yatayıq, raatlanayıq. Sen deysiñ, Quran oqumaq kerek, nefs ayta, kel, kino baqayıq. Sen deysiñ, kel, Quran oqumaq kerek, nefs sağa ayta, kel, dostlarınen körüşeyik, anda barayıq, mında barayıq, bularnı yapayıq. Ne ola? Ramazan ayı içinde adam öz-özüni aldatıp, Qurandan uzaqlaşa. Albuki, Peyğamber Efendimiz, aleyhisselâtu vesselâm, ne buyuralar bizlerge bir hadis-i şerifte? Deyler, Quran oquğan bir adamnıñ babasına qıyamet künü başına tac kiydirilecek, korona, tac kiydirilecek. Ve o tacnıñ üstünde bir taş olacaq ve onıñ berdigi aydınlıq, yani ışıq, öyle bir balaban olacaq, sankim, dey, mına küneşni şimdi alsaq, caminiñ içine tıqsaq, nasıl yarıqlıq olacaq, Bir-birimizni körmeycek qadar yap-yarıq olur, doğrumı? Ana şöyle dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Onıñ berdigi ışıq öyle yarıqlıq berecek. Şimdi bu, Qurannı oquğan kimse içün, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Ve hadisin devamında şöyle buyura, Onı yaşağan, Qurannen yaşağan kimseni siz tüşüniñiz, dey. Allahu Teala inşallah epimizge böyle Quran oquğan ve babalarımıznıñ inşallah başlarına böyle taçlar kiydirilgen kimselerden bizlerni eylesin. Onıñ yanında Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyuralar, Qıyamet künü epimiz mahşerde toplanacağımız anda bizlerni ne yapacaq Allahu Teala? Esapqa çağırğanda bizler içün şefaatçılar kelecek. Ve şefaatçılardan birisi kimdir? Dünyada Baqara ile Ali İmran surelerini oquğan kimselerdir. O sureler sankim eki dane qanatlı quş dayın o insanıñ, Qurannı, Baqara ve Ali İmrannı oquğan kimselerniñ yanına uçıp kelecekler esap vaqtında ve Allah qatında Ya Rabbim bunı bağışla, Ya Rabbim bunı bağışla dep onıñ içün şefaatçı olacaqtır, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Yani, ürmetli ağalarım, eger bu ayda şeytanların zıncırlarğa uruldığı vaqıt nefsimizge akim olıp da, günahlardan özümizni toqtatıp olamazsaq, Quranğa, hayırlı şeylerge, sevapqa özümizni yönlendirip olamazsaq, o vaqıt Ramazan bitken soñ bunı yapmaq daa da qıyın olacaq, onıñ içün aldanmamağa kerek. Şimdiden Ramazannıñ ortası keçti endi. Çoğı ketti, azı qaldı, özümizni ne yapmaq kerekmiz? Qurtulğan, inşallah, qullardan olmamızğa, inşallah, tırışmaq kerekmiz. Ve hutbemni, inşallah, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ şu hadis-i şerifinen tamamlağa isteyim. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm şöyle buyuralar, Ramazannıñ er gecesi bir melek Semanıñ birinci köküne inip, şöyle nida eter, Ey hayır işlegen, ey güzel ameller yapqan qulum, güzel ameller yapmağa devam et, daha çoq et olarnı, ey günah işlegen qulum, özüni tut, günah işleme. Ve Allah er gece ateşten birilerini qurtara, dep buyuracaq. Allahu Teala, inşallah, böyle nefsimizge akim olıp, o ceennemden qurtulğan kimlerde, qullardan bizlerni, inşallah, eylesin. Ramazan ayınıñ, inşallah, soñuna doğru yaqlaşamız. Teraihlerni de, inşallah, cemaatnen camide qılmağa bizlerge nasip eylesin. İftarlar berile, iç olmasa bir dane oraza tutqan kimseni aşattırmağa bizlerge nasip eylesin ve inşallah cennetni qazanğan, ateşten qurtulğan qullardan bizlerni nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansıtû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhu'l azîm. Barakallahu lena ve lekum ve lisairil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahya minhum vel emvat bi fadlike ve cudike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamilin. Es-salatu ves-selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyih. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme barik ala Muhammedi ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bakr ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's-sıdkı vel-vefai ve bakiyeti aşereti mübeşşereti ve âli beyti Mustafa ve anil ansari vel-muhacirine ve't-tabi'ine ila yevmil ceza. Allahümme ğfir lil-mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve cudike ya erhamer-rahimin. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Yüce Allah oquduğım ayet-i kerimede şöyle buyuralar, Adaletli olmamıznı, yaqın soy-aqrabalarımızğa baqmamıznı, çirkin işlerden, fenadan, zinadan, fuhuştan uzaq turmamıznı bizlerge emir buyuralar. İnşallah, bularnı işitip, yerine ketirermiz, dep bizlerden bekleyler.